Días a todos e a todas. Nesta ocasión encontrámonos no pabillón de Calabagueiro, no Barco de Valdeorras, onde terá lugar a terceira xornada da Liga Galega de Karate ao longo deste día. Como de costume, acompañarémosvos ao longo destas xornadas para darvos a coñecer un poquiño máis da vida dos nosos competidores mediante as nosas entrevistas. Esperemos que disfrutedes deste campeonato. Moi bos días a todos e a todas. Nesta ocasión encontrámonos con Alfredo García, alcalde do Concello do Barco de Valdeorras. Moi bos días, Alfredo. Hola, bo día. Bueno, o primeiro, na Federación Galega de Karate, gustaríanos agradecerlle a súa presenza neste campeonato. Ben, non podía ser de outro xeito. Creo que para o Barco é importante a concentración de, sobre todo dos deportistas, que son os máis importantes, pero tamén das familias, xente que de algún xeito vén a coñecer o Barco e, polo tanto, para nós é unha, bueno, pois é un placer, non? Por suposto, hoxe o Barco está inundado de deporte. Totalmente inundado de deporte, polo tanto, nós encantados. Que opina sobre que o Barco volta a ser o anfitrión deste campeonato de karate despois de tantos anos? É certo que levábamos moitos anos sin acoller un certamen desta categoría. Ben, hai moitos sitios donde facer as cousas, lóxicamente hai que ir a todas partes, os nenos sempre queren, os deportistas sempre queren que estas actividades se fagan na súa casa, e polo tanto, bueno, pois así, pero dende logo para nós foi un, xa digo, un orgullo e un placer que o Barco. Todo un placer para nós tamén estar aquí, Alfredo. E bueno, vostede que opina sobre estas ligas que estamos a realizar, esta terceira xornada da Liga de Karate? Que opina? Cree que é unha boa iniciativa para incentivar o karate de base, así como a competición? Eu creo que sí, de feito agora no Barco evidentemente estábamos falando antes, agora temos, bueno, pois é certo que estos son como si foran añadas, no? Que ás veces pois non todos os anos hai o mesmo nivel, no? En cada zona, en cada vila, en cada club de karate, no? Pero este tipo de actos fomentan, evidentemente, lle dan protagonismo aos nenos e ás nenas que están traballando nestes momentos e que están facendo karate e evidentemente motivan non só a eles, sino aos seus compañeros para, como diría eu, para adherirse a este tipo de, a este deporte, no? Que a mí personalmente me parece importantísimo porque evidentemente, bueno, falábamos antes, sobre todo, eu creo que inculca disciplina. Evidentemente os nenos desde o máis pequenos, no? E iso é fundamental, que os nenos teñan disciplina, disciplina nos seus movementos, pero esa disciplina evidentemente despois se traslada a todos os aspectos da vida. Sen ningunha dúbida, estes competidores son un exemplo a seguir para todos os nenos que practican karate, un incentivo para que tamén comecen a facelo, non? Indudablemente, indudablemente, sí. Eu teño ademais a experiencia, as miñas fillas, que ya son maiores, pois tamén practicaron karate, polo tanto eu tamén repercorrí determinados lugares con elas cando iban a competir a outros sitios, polo tanto coñezo este mundo. Por eso, bueno, esta é outra das causas polas que eu estou aquí, estou contento de que no Barco haxa hoxe, o se celebre hoxe esta competición. Bueno, ademais, aquí mesmo temos un moi claro exemplo de que é o mundo do karate, como pode ser co club local, o River Stone, que obtén uns espectaculares resultados no medalleiro. Supoño que será un orgullo para vostede. Bueno, nos, o River Stone sempre foi un referente no deporte no Barco de Valdeorras, no? Entón, efectivamente, agora se están dando unos resultados estupendos, ten unha, digamos que una, un, bueno, pues hai una, non sei a palabra, non me sale ahora a palabra, no? Pero o certo é que nestes momentos son uns dos bos momentos do Club River Stone, no que respecta á calidade dos alumnos que ten. Por suposto, sempre están aí coronando o podium, non? Dando a coñecer o seu gran esforzo que hai detrás de todos estes resultados. Sí, é moi importante. Eu falaba antes da disciplina, pero a disciplina é unha parte pequena de todo esto. O esforzo, evidentemente, que ademais é un dos temas máis importantes, porque sin esforzo non se consigue nada non só no karate, nos estudos, na escola, no, en fin, en todas partes, no, na propia vida, no? Por tanto, o karate, o deporte en xeral, no? Pero eu creo que o karate especialmente fomenta unha serie de valores que para mí son fundamentais no desenvolvemento persoal dos nenos, no? Por suposto, este é un deporte que inculca un estilo de vida, non? Uns valores que son imprescindibles para o día a día en calquera actividade. Sí, totalmente de acordo. Os nenos están competindo, evidentemente uns gañan e outros perden, outros non gañan, pero evidentemente todos teñen que manter o respecto por lo seu contrincante, no? E eso, pues, bueno, falamos da vida, falamos de valores, é dicir, o deporte é fundamentalmente do que fala sempre de valores, no? Despois pode ser máis hábil ou menos hábil, Pero o importante son os valores que se te inculcan, no o día da competición, como pode ser hoxe, sino o día a día nos entrenos, no gimnasio, no? Por suposto, temos un deporte como é o karate basado no respecto, no? Do un ao outro. Bueno, ademais, este tipo de campeonatos que atraen a tanta xente ao concello tamén son un gran incentivo para o turismo, no? Do Barco, dunha zona tan interesante. Eu estou seguro que moita da xente, ou non, moita da xente que está hoxe aquí non estivo nunca no Barco, no? Por lo tanto, hoxe ten a posibilidade de disfrutar da nosa cidade, no? Eu espero que non só estean no pabillón, sino que salgan, vayan ao malecón, vayan a percorrer as rúas do pobo. Si o fan, seguro que marcharán encantados, falarán ben do Barco, incluso pode ser que lles apeteza volver noutra ocasión. Por suposto, é a primeira vez que nos encontramos aquí. Bueno, é unha zona superinteresante da que estou segura que volveremos a visitar. Pois eso, dende logo, nós estaremos encantados de recibiros de novo. Bueno, Alfredo, unha vez máis, moitísimas grazas pola súa presenza no día de hoxe e polo seu espectacular traballo. Pois gracias a vos, sobre todo, polo traballo voso. Nós realmente fixemos pouco, solamente colaborar, poñernos a disposición do clube River Stone. Son eles e sodes vos, a federación, todos, bueno, lóxicamente hoxe é aquí moitísimo voluntario que está traballando para que esto saia ben, no? Gracias a vos por estar, polo esforzo e por permitir que o Barco hoxe sea o protagonista do karate en Galicia. Para nós todo un placer moitísimas grazas pola entrevista, Alfredo. Pois gracias, moitas gracias a vos. Delegado, por favor, del Club Bunkai, mesa central. Delegado del Club Bunkai, mesa central. Delegado del Club Renbukan, pase á mesa central. Delegado de San Francisco de Teo, mesa central. Moi bos días a todos e a todas. Nesta ocasión encontrámonos con Álvaro Fernández, diputado de Deportes da Diputación de Ourense. Moi bos días, Álvaro. Bo día, como estamos? Bueno, pois o primeiro, en da Federación Galega de Karate gustaríamos agradecerlle a súa presenza neste día. Moitas gracias por invitarme. Eu encantado de que veña o karate, de que veña a Valdeorras, porque, como sabedes, eu tamén fun karateca e, bueno, teño un amor especial a este deporte. Vexo que Que vai evolucionando e que vai mellorando. Vexo moitísimo nivel. Todo un placer que estexas aquí connosco, acompañándonos neste campeonato que é xa a terceira Liga Galega de Karate. Pois sí, vexo que hai moito movimento no deporte, sobre todo no karate, e vexo que estades moi activos desde a Federación Galega. Creo que van xa cinco ligas, con esta pois sería a terceira deste ano. E bueno, encantado de que se mova o karate, de que se fomente este deporte tan importante para a formación dos rapaces, porque están nun entorno agradable, nun entorno seguro que é o deporte, e incúlcanse moitísimos valores, valores tan importantes como a concentración, o espírito de sacrificio, o deporte, a autoestima, esa seguridade, esa que che dá enfrentarte pois un examen continuo onde che están mirando, onde hai un público, eso vailles a axudar moito na súa vida diaria. E bueno, sobre todo o compañerismo, a amizade. Eu experiencias de cando competí de campións que iban alternando os seus postos e eran perfectamente amigos, o sea, dá gusto cando dous contrincantes compiten e se enfrentan e saben perder, sobre todo eso, hai que tamén saber xestionar o fracaso, que non é fracaso, porque sería en tal caso un segundo posto, o sea, hai que ter moito mérito en recoñecer precisamente que eres un segundo posto e sobre todo que alterne eses postos e non haxa enfrentamientos entre eles, que haxa unha amizade. Entonces, isto é o que nos brinda este deporte, aparte de outras moitísimas cousas. Por suposto, é todo un orgullo formar parte deste deporte tan basado no respeto dun a outro e sobre todo que ademais de ser contrincantes son amigos, primeiramente. Pois sí, eso é o máis bonito, o sea, eu animo a todos os rapaces que fagan e que se comporten así na súa vida, o sea, ao final a competición é simplemente un exame máis, e o que queda son as persoas, quedan esas relacións que co tempo pois quedan esos recordes, quedan esas vivenzas, quedan esas aventuras, e eso é o máis importante, o sea, o resto pois é un palmarés, hai algúns que poden chegar a ser campeóns do mundo e outros que xa é mérito bastante, ese espírito de sacrificio, ese esforzo, intentar chegar, eso sempre é bon. E pois o que falamos, pois ya enhoraboa precisamente pois os monitores e a toda esta xente que inculca esos valores, porque eso é o máis importante, que esa xente nesa formación destes rapaces que empezan desde moi pequeniños e que o saquen adiante como boas persoas, que é o máis fundamental. Por suposto, Álvaro, eu creo que tamén dende a túa propia experiencia como karateca, non? Moitos dos contrincantes aos que vostede se enfrentou hoxe en día son unha parte fundamental, non? Das súas amizades. Pois sí, hoxe atópome con moita xente que levaba tempo sen ver, pero que mantuve en relación, e xente de Quiroga, da Rúa, do Barco, sorte de estar formado por José Luis Puente, que por desgracia faleceu, era o entrenador da Rúa, entrenei aquí no Barco con Nicolás, que é un fuera de serie tamén. E bueno, ahora están as novas xeracións, está Pol en Quiroga, que foi competidor e compañeiro meu, e dá gusto que retomen estos que foron alumnos, ahora sexan mestres. E está Raquel, que está ahora de profesor na Rúa, pois é pois un cielo de muller, unha competidora fantástica, unha profesora estupenda, e bueno, aí están os nenos que a queren con loucura. E bueno, o bonito é que recuperamos tamén o karate na rúa, e que, bueno, que hai moitísima afición, e que xa digo que os nenos están nese ambiente tan agradable e con xente tan competente que os vai a facer ser mellores persoas. Por suposto, ao longo de todos os clubs galegos, non? Temos moitísimos referentes no mundo do deporte, como pode ser o Trantio Club, non? O Barco de Valdeorras, que está obtendo uns resultados espectaculares nos medalleiros. Supoño que para vostedes será todo un orgullo haber formado parte deste club. Claro, estábamos falando antes que hai como fornadas moi especiales de karatecas, pero que o Club Riverstone e ahora mismo o Shark, que é o club da rúa, están sacando uns competidores fantásticos e que, sobre todo, están sacando nenos bos, o sea, nenos que xa van a saber enfrentarse a unha competición, que van a saber enfrentarse a situacións de ter que competir e despois ser amigos, nenos que van a aumentar a súa concentración, que van a darse conta tamén de que se non se esforzan non van a poder chegar. Pero no, o importante non é chegar, o importante é ese esforzo. e que se inculquen eses valores. E xa digo, pa min un orgullo porque xa digo, pertencín ao Club Riverstone, estuve aquí entrenando, teño moi bons amigos de aquí do Barco, e bueno, encantado de que veña o karate a Valdeorras e que veña o Barco de Valdeorras. Fago unha chamada tamén porque nós na rúa pois tamén queremos o noso campeonato e queremos tamén ter estas vivencias pa que generen tamén un contagio positivo. O sea, hai rapaces que xa están entrenando, están competindo, pero a raíz destas competicións hai nenos que ven o deporte, que o coñecen e que se poden apuntar e sobre todo genera unha riqueza momentánea na zona. Ahora mismo pois estaremos falando de con mellor aquí a rúa, digo o Barco, perdón, 700, 1000 persoas, e iso é bon para fixar tamén a economía, o sea, isto genera riqueza en todos os restaurantes, en todas as tendas deportivas, pois son todas as necesidades que teñan que cubrir esta xente que vén de visita. Por suposto, para nós é un placer estar hoxe aquí no Concello do Barco. Estaríamos tamén encantados de acudir á rúa, que seguro que pronto estaremos por alí. Bueno, pois se estades invitados, xa digo, os competidores da rúa, a xente da rúa tamén o demanda, e bueno, cando haxa ocasión e se poda, pois eu colaborarei si me toca, porque sabéis que este ano son eleccións, pero bueno, se non, dende donde me corresponda, eu farei o posible para que tamén teñamos o noso campeonato na rúa. Seguro que pronto estaremos por alí, Álvaro. E bueno, vostede, que opina sobre o desenvolvemento deste campeonato durante esta xornada? Que opina sobre as novas innovacións da Federación Galega de Karate? Pois decía que me sorprendía porque, bueno, estuve nos campeonatos de España que se celebraron en Ourense, tamén co apoio da Diputación de da Xunta de Galicia, que están moi implicados, fan unha labor moi importante, porque sin eles tampouco sería posible pois estes campeonatos que moven tantísima xente e que generan tamén uns custos determinados. Estamos comentando antes que cambiou muitísimo a competición de cando eu competía e foi evolucionando, eu penso que foi evolucionando hacia maior. E vexo nenos moi pequenos xa moi maduros e cunhas técnicas e cunhos katas xa de moito nivel. Entonces, seguirvos animando a federación que está facendo un bon traballo e bueno, que estades na boa línea. Eu encantado de ver estes competidores e de que estén competindo en tan alto nivel. Moitísimas grazas, Álvaro. Nós dende aquí continuaremos mellorando para aportarlle as mellores condicións aos nosos deportistas. Encantado de coñecervos, encantado de que estades no Barco. Bueno, xa digo, queda a cita pendiente na rúa. Moitas gracias. Bueno, Álvaro, pois moitísimas grazas pola súa presenza no día de hoxe. Esperamos velo de novo pronto na rúa. Moitas grazas polo seu espectacular traballo. Gracias a vos por todo. Delegado del Bushikai. Delegado del Club Landes Naveiras. Delegado de la Escuela de Karate Cedeira. Repito, por favor, Enrique Frasa, Jacobo Casado, Pedro Buide y Brian Rodríguez, por favor, colóquense en el podio para la entrega de medallas. A continuación pasamos a la entrega de medallas en la categoría kata juvenil masculino avanzado. Entrega Óscar Lafuente, presidente de la Federación Gallega de Karate. Terceros clasificados para Enrique Fraga Romero y Jacobo Casado Fernández. Segundo clasificado y subcampeón, Pedro Buide Vilariño. Primer clasificado y campeón, Brian Rodríguez Carballo. A continuación pasamos a la categoría Kata Juvenil Femenino Avanzado. Por favor, los deportistas sitúense en el podio. Uxía Folgueira, Lía Penabad, Chloe Díaz. Vale, pasamos entonces a la categoría en la que están compitiendo, Kata Cadete Masculino avanzado. Por favor, sitúense en el podio. Enzo Prieto, Iván Rey, Hugo Álvarez y Samuel Fontelos. Por favor, sitúense en el podio. Entrega nuevamente Óscar Lafuente, presidente de la Federación Gallega de Karate. Terceros clasificados para Enzo Prieto Fernández y Iván Rey Pérez. Segundo clasificado, Hugo Álvarez Pérez. Y primer clasificado campeón, Samuel Fontelos Ferreiro. A continuación pasamos. Moi bos días a todos e a todas. Nesta ocasión encontrámonos con nosa medallista de ouro na categoría de kata xuvenil masculino avanzado. Moi bos días. Bos días. Bueno, primeiro, cóntanos, cal é o teu nome e de que club vens? Brián Rodríguez Carballo, do River Stone. Bueno, Brián, noraboa por este primeiro posto. Muchas gracias. Bueno, últimamente estás coronando os podiums en todos os campeonatos. Cóntanos, cal é o teu secreto para estar sempre na cima? Bueno, gracias. Entrenar, entrenar e entrenar. Sempre que se pode. Bueno, estase notando todo ese esforzo, non? Está dando os seus frutos. Sí. Bueno, cóntanos, Brián, despois de todas as competicións polas que xa pasaches, crees que os nervios aínda te afectan á hora de competir ou xa é un tema totalmente superado? Ao principio sí que afectan, pero despois sabes controlalos e xa non afectan tanto. Bueno, e ti que consello lle darías ás persoas que están comezando a competir para que logren uns bos resultados? Pois que nunca se rindan e que sigan esforzándose moito. Moi ben, Brián, moitas grazas. Pois a quen lle dedicarías esta medalla? Esta vez voulla dedicar a todos os que me viñeron ver aquí ao campeonato do Barco. Pois dende aquí para todos eles. Moitísimas grazas pola túa entrevista. Gracias. E primeiro posto campeona, Gabriela San Martín Santiago. Por favor, solo puede haber personas acreditadas sacando fotos. Y por favor, no invadan el tatami, por favor. A continuación vamos a hacer la entrega de la modalidad de kumite juvenil masculino menos de 42 kilos. Nivel iniciación. Por favor, Bruno Santos e Iván Tavares, colóquense en el podio. Bruno Santos e Iván Tavares. Repito, por favor, Bruno Santos Seixo e Iván Tavares Cerdeira. Por favor, sitúense en el podio. Althea Vázquez Vila e Adriana López Anido. A continuación, vamos a hacer la entrega del kumite masculino menos de 42 kilos. Moi bos días a todos e a todas. Nesta ocasión encontrámonos con noso medallista de bronce na categoría de kata xuvenil masculino. Hola, moi bos días. Buenos días. Bueno, contanos, cal é o teu nome e de que club vens? ¿Eh? Cal é o teu nome e de que club vens? Pois yo soy Iago do Val Alonso e veño do Xarc. Bueno, Iago, enhoraboa por ese terceiro posto. Hombre, muchas gracias. Contanos, para ti foi unha sorpresa chegar ata o alto do podio ou xa cho esperabas? Pois bastante. Antes de ganar la medalla de bronce, como no suelo quedar podio, este es mi primer podio, no creía que iba a ganar, pero llegué hasta aquí. Bueno, Iago, pois noraboa por este primeiro podium, o teu esforzo está dando os seus frutos. Gracias. Contanos, para ti, os nervios aféctanche nas competicións ou é un tema que xa ten superado? Yo sigo con nervios, me tiemblan las manos y las piernas, pero aún así consigo seguir sin problemas. Por suposto, é moi importante enfrentarse aos nosos medos, verdad? Sí, verdad. E para chegar ata aquí, crees que te supuxo unha gran dificultad pasar as rondas, que hubo moita competencia? Pues sí, bastante. No sabía que habría este nivel. Bueno, pois en aquí esperamos verche máis veces no alto do podium para continuar esta racha. Sí. Bueno, Iago, pois moitísimas grazas pola túa entrevista. A quen lle queres dedicar esta medalla? Se la quiero dedicar a mi club, a mi profesora, a mi familia por el apoyo y sobre todo a mi mejor amigo, el que me ha estado apoyando tanto. Aunque quedara inferior a él, siempre me ha estado apoyando. Pois dende aquí, para todos eles e para esos apoios que son tan importantes. Moitísimas grazas. De nada. Categoría kata. A todos e a todas. Nesta ocasión encontrámonos coa nosa medallista de prata na categoría de kata xuvenil femenino iniciación. Hola, moi bos días. Hola, bos días. Bueno, o primeiro, cóntanos, cal é o teu nome e de que club vens? De Riverstone. Bueno, noraboa por esta medalla de prata. Moitas grazas. Cóntanos, para ti foi unha sorpresa conseguir esta medalla ou xa o esperabas? A verdade é que sí que foi unha sorpresa porque levaba tempo sen competir. Bueno, unha moi boa volta ás competicións, non? Sí, a verdade é que sí. E despois deste tempo sen pisar o tatami nas competicións, crees que os nervios che afectaron un pouquiño máis que de costume? Un pouquiño na final, que equivoqueime na entrada. Un pouco. Bueno, aínda así, levounos a la medalla de prata, verdad? Bastante ben. Cóntanos, a quen lle queres dedicar esta medalla? Os meus entrenadores e o meu avó, que lle encantaba o karate. Pois dende aquí, para todos eles, moitísimas grazas. Grazas. Unha vez máis se entrega a Aurentino Alonso, concelleiro de Deportes do Barco de Valdeorras, xunto ao presidente da Federación Galega de Karate, Óscar Lafuente. Terceiras clasificadas para Sara García Yáñez e Noa Cano Enríquez. Segunda clasificada e subcampeona, Noa Ulloa Vázquez. Primeira clasificada e campeona, María Ventureira López. Prepárense, por favor. Kumite juvenil femenino, menos de 52 kilos, nivel iniciación. Preparados Martina Ordaz Romero, Alba Rojo, Mariana Simón e Sofía García. Sitúense no podio, por favor. Repito, Martina Collazo, Martina Collazo, Alba Rojo. Pasamos a entrega en kumite juvenil femenino menos de 52 kilos nivel iniciación. Terceras clasificadas en medalla de bronce para Martina Collazo Velo e Alba Rojo Neira. Subcampeona Mariana Simón López. E primeira campeona Sofía García Leal. Pasamos á entrega de kumite juvenil masculino menos de 36 kilos, nivel avanzado. Prepárense Daniel Piñeiro, Raúl López, David Enríquez. Por favor. Moi bos días a todos e a todas. Nesta ocasión encontrámonos con os medallistas da categoría de kata femenino cadete avanzado. Hola, chicas. Hola. Moi bien. Hola. Bueno, primeiro, contádenos, cal é o voso nome e de que club vides? Del Rambucan. No sé qué dijiste, no escuché. Ah, Sara de Karate Cedeira. Escuela Deportiva Shiján. Bueno, por aquí sodes todas unhas caras xa moi coñecidas, non? Nas nosas entrevistas. Supoño que xa non será unha sorpresa para vos conseguir estas medallas. No. No, a ver, no. No. Contádenos, cal é o voso secreto para coronar sempre o podium? Ninguno, la verdad. No, no tengo. Entrenar bastante y hacer los katas con los que mejor me siento. No tengo secreto. Bueno, por aquí non hai secretos, temos talento nato, non? Sí. Bueno, chicas, pois dende aquí a quen lle queredes dedicar esta medalla? A mi entrenador y a mi hermana. A mi entrenador, a mi familia y a Cristian. A mis entrenadores e a mi familia. Pois dende aquí para todos eles, moitísimas grazas, chicas, pola entrevista. Nada. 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 Genial, muchísimas gracias. Tercer clasificado para Daniel Piñeiro Díaz. Moi bos días a todos e a todas. Nesta ocasión encontrámonos con Eladio Santos, consellero de Turismo do Barco de Valdeorras. Moi bos días, Eladio. Hola, bos días. Bueno, primeiramente gustaríanos saber cal é a súa opinión sobre o desenvolvemento deste campeonato. Bueno, estou realmente sorprendido, espectacular, unha organización impecable, realmente é un espectáculo ver a estos chavales e a estos clubs competindo, bueno, con esta deportividade, con esta disciplina, o rigor en cuanto ao tratamento dos tempos está sendo espectacular, nótase moi profesionalizado o traballo. Despois estuve con Óscar, o presidente da federación, que me estuvo explicando tamén cuáles son todos os traballos previos para organizar todo isto. Realmente un luxazo para o Barco ter este campeonato, esta competición do campeonato da Liga Galega aquí no Barco. Vamos, encantadísimos, espectacular, un auténtico espectáculo. Xa de feito, ahora me gustaría estar vendo outro combate que estou vendo aí. Moitísimas grazas, para nós tamén un placer estar aquí e así continuaremos dando as mellores condicións da Federación Galega de Karate para os nosos competidores. Pois sí, moi ben. Benvidos a todos os clubs de Galicia ao Barco de Valdeorras. Creemos que ten que ser bueno, unha competición máis principio de outras que veñan en anos posteriores, porque ademais non só é simplemente un evento deportivo, sino que estos eventos xa son eventos máis relevantes de eso, dimensionan o que é o noso concello, tamén teñen repercusión turística, non só directa pola gran cantidad de familias que veñen aquí a visitarnos durante estos días, senón tamén porque é o boca a boca que van levar despois do que están vendo, no que é a benvida que nós lle damos, o acollemento, a hospitalidade e os nosos recursos paisaxísticos, turísticos e demais, que seguro que volven en outras ocasión a visitar. Así que encantado de seguir colaborando con este tipo de federacións, este tipo de eventos, que para nós é un luxazo. Por suposto, ademais, vostede como responsable da Consellería de Deportes no Concello, considerará moi beneficioso para o turismo do Barco este tipo de actividades. Efectivamente, é o que estamos comentando, que bueno, esto repercute xa de xeito directo este día, pois no que é tema da hostelería, en, bueno, este día é máis, porque xa sei que hai xente que estuvo aquí pernoctando días anteriores, repercute directamente económicamente na hostelería e nos estabelecementos para pernoctar, e ademais eso, sobre todo, nós procuramos dar información, a maior información posible cando hai tipo de eventos deportivos, para de maneira transversal que toda a xente se informe dos nosos recursos e sobre todo quede con ganas de volver. Hoxe veñen a competir, pero que leven un bo recordo para que volvan outra vez, pois simplemente a pasear ou a disfrutar do noso turismo, da nosa paisaxe e do Barco e de Valdeorras. Evidentemente, casi 500 participantes, de competidores, máis todas as súas familias, estarán aquí por primeira vez moitos deles, non? Estou segura que Pois sí, desde logo, <coughs> o Club de Karate do Barco, que leva xa moitos anos intentando, bueno, por unhas circunstancias ou outras, xa facía tempo que non se facía un evento deste tipo no Barco, deste deporte, e agora, bueno, sobre todo polo empeño do Club do Barco de Nico, pois aquí estamos e vir aquí a demostración clara de que hai que seguir con este tema, porque además é un deporte que transmite unhos valores bueno, aos nosos adolescentes, aos nosos nenos. Ahora están competindo rapaces de en torno a 14, 13, 12 anos, pero á tarde habrá, polo que me acaba de decir Óscar, o presidente da federación, pois xentes de 4, 5 ou 6 anos, non? Entonces, eses valores tamén nos gustan a nós e é un deporte que nos gusta conservar. O Barco é unha referencia no mundo do karate, leva moitos anos o Club de Karate do Barco funcionando, é unha referencia e queremos que sexa tamén unha referencia para os restos dos clubes de Galicia, do norte de Galicia, da Coruña, de norte da Coruña, de Ferrol e demais, para que veñan aquí de maneira habitual. Nós encantados de recibilos e estar aí, sempre estar aí. Sen ningunha dúbida, o Barco de Valdeorras é un club con moita tradición no mundo do karate e ademais co esta celebración aquí neste concello, que é xa a terceira xornada da Liga Galega, que xa se celebrou en outras partes de Galicia. É unha iniciativa para invitar aos demais nenos a participar no mundo do karate, non? No karate de base, sobre todo para participar a invitar aos nenos á competición. Sí, porque, bueno, así as familias nosas, as familias do Barco que teñen afición polo karate ou que están os seus fillos no karate, poden ver aos seus propios fillos aquí nas nosas instalacións, que son impecables, unas instalacións máis que suficientes para acoller este tipo de eventos, como estamos comprobando, como me comenta tamén o presidente da federación. Así que un gusto que veñan, que as nosas familias podan disfrutar no seu propio pueblo, aquí no Barco, de ver os seus fillos competir, que ademais isto, bueno, trae máis público de outras familias, amigos, bueno, e tamén poderá facer medrar o noso club de karate. Evidentemente, nós encantados de estar aquí no Barco Valdeorras celebrando este campeonato despois de tantísimos anos. Pois sí, moitas gracias por vir, encantado de recibirvos e, bueno, que continúe a colaboración e que continúe o Club de Karate empeñado en facer este tipo de eventos. E moi ben, un placer a Federación Galega de Karate, un placer. O placer é noso, moitísimas grazas, Eladio, unha vez máis pola súa presenza e polo seu espectacular traballo. Moi ben, moitas gracias a vos, un placer. Sí, a continuación pasamos a entrega das medallas na modalidade kata femenino e femenino avanzado. Prepárense Chloe Yáñez, Aina Moral, Lía Penabad e Uxía Folgueira. A ver, por favor, sitúense no podio, por favor. Repito, Chloe Yáñez, Aina Moral, Lía Penabad, Uxía Folgueira. Entrena novamente Eladio Santos, concelleiro de Turismo do Barco de Valdeorras, xunto a Óscar Lafuente, presidente da Federación Galega de Karate. Terceiras clasificadas, Chloe Yáñez González e Aina Moral Castro. Segunda clasificada e subcampeona. Bos días a todos e a todas. Nesta ocasión encontrámonos coas nosas medallistas na categoría de kata xuvenil femenino avanzado. Hola, chicas. Hola. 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 Bueno, primeiro, noraboa a todas por conseguir estas medallas. Xa sois todas unhas caras coñecidísimas por aquí. Contádenos, cal é o voso secreto para estar sempre na cima do podium? Entrenando moito. Entrenar e no rendirse. Entrenar mucho. Entrenando mucho y esforzándose. Contádeme, como vos encontrachedes no día de hoxe ao realizar as katas? Creedes que hubo moita competencia? No sé, no sé. Bastante bien. Me tengo que ir a la... Bueno, aquí nos abandonan dúas competidoras que teñen que ir a recoller outra medalla. Así que vos, chicas, contádeme, como credes? Para vos é unha sorpresa conseguir esta medalla ou xa vos lo esperabades? Es una sorpresa. Yo tamén unha sorpresa. Bueno, dende aquí a quen lle queredes dedicar estas medallas? Sí. A quen lle queredes dedicar estas medallas? Eu a mi coach Alberto, que sempre me apoiou moito, e a miña familia. Aos meus avós e a meus amigos. Pois dende aquí para todos eles, moitísimas grazas, chicas. Igualmente. Gracias.